Is scil an-thábhachtach í a bheith ábalta fuaimeanna na Gaelainne a chur le chéile agus a thógaint óna chéile chun focail a léamh agus a litriú. Chun é seo a dhéanamh go héifeachtach, caithfidh tú a bheith ábalta fuaimeanna na Gaelainne a rá go cruinn agus go gonta. Ba cheart do theagascóirí iad seo a chleachtadh go maith go dtí go mbeidh siad ar a dtoil acu. Déan deimhin de, go speisialta, go bhfuaimníonn tú na consain go glan gan guta leo. Mar shampla, má mhúineann tú na fuaimeanna seo mar, c, a, t. Nuair a chuirtear le chéile iad gheobhair ca-at-tú, focal gan aon chiall. Ach má mhúintear c-a-t, gheobhair cat. Leagfaidh mé amach fuaimeanna na Gaelainne anois san ord ina múintear iad sa chlár litearthachta Mar a Déarfá, atá foilsithe ag Breacadh. C, C, cás. O, Ó, ól. R, R, rose. L, L, lón. Á, Á, ál. N, N, nóta. M, M, muic. U, Ú, sú. S, S, sop. A, A, aclaí. F, F, fás. D, D, dó. T, T, túr. O, O, ocrach. G, G, gúna. H, H, hata. E, É, gé. B, B, bád. U, U, ubh. I, Í, rí. P, P, poc. I, I, ispín. J, J, jíp. E, E, elephant. D, D, damh. S, S, sicín. T, T, titim. R, R, tír. Ua, Ua, uachtar reoite. Ia, Ia, iasc. Ch, Ch, chas. Ng, Ng, i ngarraí. Gh, Gh, gá luch. Fhidil. A, A, aisling. I, I, Aye aye, a chaptaen. Au, Au, mi-au. V, V, bhó. Ch, Ch, cheist. Gh, Gh, dhíbir. Ch, Ch, chí.